2026. Kuv hnoi kuv ziangh hoc, yiem nyei biauv yie dangc zoih siouc yiem naaiv Stockton Guenc, California Saengv, Meiv Guoqv. Laengz zingh nyei ndau wuov Waanc Hin youz mbuo i hmuangv caux jienv Jiem Youz youz, yiem Zong Guoqv deic-bung go gau mbuo loz-hnoi ong-taaix nyei ndau wuov juangc Zong Guoqv deic-bung deix gau mbuo bun nzaanx daaih orqc. Yie mbuo mv deix biaux njiec Laauv Guoqv, biaux jiex Taiv Guoqv daaih taux Meiv Guoqv daaih, duqv 50 hnyangx naaiv, ndau wuov daaih ndaangc wuov deix se duqv 50 hnyangx aqv. Liuz nyei hnoi yietc zungv Meiv Guoqv mienh muoz nyei ndau wuov gapv hnyouv daaih zoux norm yinh wuic daaih nyei ndau wuov zoux liouh suiv bouc bun nqa'haav hingv hoz fun hoz faqv duqv hiuv gorngv mbuo mv fingx mienh biaux gau, mbuo mv maaih ziouh dingh daaih bun nzaanx faatv buangv naaiv lungh ndiev. Aengx mv nzunc aeqv, loz-hnoi gorngv piu jiex koiv mbuo yaac mv buatc, duqv yie haiz jiex haiz mv hiuv, mv nzunc gengh jiex ziqc koiv daaih mv bung taux naaiv Meiv Guoqv daaih, duqv mbuo Iu-Mienh jiex Meiv Guoqv 50 hnyangx se zoux yinh wuic daaih zoux liouh suiv bouc. Mbuo Iu-Mienh gorngv wuov leih go hnangv, hnyouv mv leih go, dorh zinh dorh nyaanh jaax jouh daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih mangc mbuo biaux deic-bung nyei mienh. Mv nzunc naaiv daaih taux Meiv Guoqv jomc mi'aqv, mv haih biaux mingh haaix orqc. Liuz se ih zanc deic-bung lungh ndiev guoqv jaa nyei ndau wuov baengh orn deix daaih mbuo haih lorz duqv buatc doic. Jien-fouv maaih siouv nyeic zoux duqv weih sinx nyungc horngh daaih mbuo haih lorz duqv buatc doic. Loz-hnoi mv maaih mv deix gi kix, mbuo mv haih lorz mv buatc haiz sing wuonh hnangv. Haaix dauh yiem norm guoqv jaa yaac lorz mv buatc. Ih zanc mbuo se maaih jien-fouv kaux duqv, jien-fouv zeix duqv maaih naaiv nyei wuov siouv gi nyungc horngh daaih mbuo haih lorz duqv buatc doic. Laengz zingh ih hnyangx mbuo nyei wuov mbuo muoz-doic wuov maaih deix oix daaih yaac benx zuqc lungh ndiev guoqv jaa nyei doz-leiz orqc. Ninh mbuo mv bun daaih, buoqv mienh muoz yaac mv duqv daaih caux yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei ndau wuov buangh doic. Mv baac yie mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz dauh dauh hnamv, ninh mbuo haaix dauh haaix norm guoqv yaac baac orqc, yie mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov yiem naaiv lungh ndiev daaih mbuo mv maaih gapv-jaaix. Iu-Mienh naaiv mbuo mv maaih ziouh fouv, mbuo mv duqv gunv laangh, mbuo mv maaih gapv-jaaix. Ninh mbuo guoqv jaa maaih nyei ziouh dingh nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc gunv laangh, laangh zinh, ninh mbuo oix zuqc siou cing, cingx daaih maaih gapv-jaaix orqc. Mbuo naaiv mv maaih gapv-jaaix, mbuo mv gunv laangh. Yiem haaix yaac baac, faanh mbuo fingx Iu-Mienh nor, mbuo oix zuqc lomh nzoih nyei laanh hnamv laanh. Ih hnoi gengh laengz zingh haic, mbuo youz doic nziex doic mbuo gengh hnamv mienh muoz doic daaih taux naaiv daaih. Ih hnoi nyei ndau wuov mbuo daaih duqv jangx hnangv Waanc Hin youz gorngv nor, mbuo duqv 28 hnoi aqv. Njang hnoi 29 hnoi mbuo nziaauc liuz nyei ndau wuov buangv 30 hnoi mbuo nzuonx Zong Guoqv nyei. Laengz zingh gorngv daaih mangc yie mbuo daaih taux naaiv nyei ndau wuov yaac doix mbuo youz doic nziex doic mv joux. Yie mbuo gengh se mbuo mingh taux, yie mbuo mingh taux wuov mbuo liuc leiz duqv yie mbuo longx gau dorh faaux dorh njiec taux naaiv daaih. Yie mbuo mingh se maaih ndau yunh gueix jaa-nauz mbuo, jaa-miangh mbuo, maaih ih sinx mbuo, lorh haaix ziex dauh dorh mbuo mingh nziaauc hnangv. Yie mbuo ganh mv deix naaiv yie mbuo yiem zuqc norm nquenc yaac mienh zoqc ndau wuov mv duqv gorngv fangx mbienx mbuo mingh nziaauc. Mv baac mv dungx hnamv ga'haaix jiex mbuo youz doic nziex doic nzuonx mingh zuqc liouh hnyouv jangx deix yie mbuo oc. Nqa'haav hingv aengx nyei ndau wuov aengx daaih nziaauc nyei ndau wuov jiex daaih laengz zingh nyei ndau wuov mbuo muoz-doic yietc zungv mbuo ih hnoi duqv buangh doic nyei ndau ziex dauh bun doic, youz doic nziex doic ziex dauh ih hnoi mbuo daaih gapv jienv yiem nyei biauv nyei ndau wuov nyei buangh naaiv Waanc Hin youz mbuo, Jiem Yauz youz mbuo, Waanc Hin nziex mbuo, mbuo lomh nzoih naaiv mbuo tengx zoux duqv lai-hnaangx mbenc daaih mbuo lomh nzoih naaiv nziaauc liuz, lomh nzoih maaih fing maaih sokv, ninh mbuo daaih go nyei yaac daaih yaac cing gitv nzuonx baengh orn. Mbuo yiem naaiv yaac dauh dauh maaih fing maaih sokv, gueix jaa-nauz mbuo, jaa-miangh mbuo nyei ndau wuov caux jienv nyei manv nziex mbuo dorh jienv ninh mbuo njiec taux naaiv daaih orqc. Mbuo yaac dauh dauh daaih yaac cing gitv nzuonx baengh orn oc. Nzoih maaih zingx maaih sopv nyei ndau wuov maiv haih gorngv nyungc. Gorngv daaih nyei ndau wuov haaix joux zeiz waac nongc, mv zeiz waac mbuo bungx bun nziaaux buonc nqoi, bun wuom torngx nqoi oc. Lomh nzoih liouh hnyouv laanh jangx laanh, laengz zingh camv. Jiex naaiv daaih yie tengx tov yie dauh youz leiz i cing nyei gorngv deix mbuo nyei mienh nzung oc. Zien maaih zuqc gorngv dien ndaangc. Mv nzunc aqv, youz meih gorngv, meih gorngv dien ndaangc. Meih gorngv dien ndaangc. Meih gorngv nzung, yie ziux jienv meih, meih gorngv dien ndaangc. Laengz zingh aqv. Yie gorngv waac meih gorngv nzung, mbuo i muoz meih gorngv nzung. Yie laengz zingh camv oc. Yie naaiv mingh mbuo muangx yie dauh youz i cing gorngv deix nzung daaih buangh taux muoz-doic cien-ceqv. Mv zeiz gorngv gorngv nyungc, mbuo gorngv daaih laanh jangx laanh, liouh jienv muangx, liouh jienv haaix zanc muangx haiz ninh nyei nzung mbuo zuqc jangx zuqc gorngv, o, mbuo muoz-doic buangh doic hnangv nor. Laengz zingh. Ih naaiv daaih, ih naaiv mangc muangx i cing nyei ndau wuov gorngv deix nzung buangh taux mienh muoz-doic. Muoz-doic nyei ndau wuov lomh nzoih muangx liuz haiz liuz deix hnoi lomh nzoih liouh hnyouv laanh jangx laanh oc. Lunx wuov baan muangx liuz zuotc mbuo nyei loz-hnoi nzung oc. Ih zanc siang-nzung yaac zuotc duqv yaac nongx, loz-nzung yaac nongx nyei. Tov laengz zingh ndau Waanc Hin youz mbuo i dauh Jiem Yauz oc. Yiem go nyei, yiem Zong Guoqv. Mbuo naaiv mienh muoz leih go hnangv, hnyouv mv leih go. Ninh mbuo naaiv taux naaiv, ninh mbuo, yie mbuo naaiv se Waanc Hin nyei sieqv dorn, duqv 50 hnyangx. Ninh mbuo zoux norm yinh wuic mbuox taux mbuo nyei yiem Zong Guoqv mbuo yaac dorh nyaanh jaax jouh, zomv guangc naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz. Gorngv daaih taux naaiv daaih buangh yie mbuo mienh muoz yietc zungv naaiv taux jienv mbuo zoux ninh mbuo norm yinh wuic zoux liuz mbuo naaiv, taux naaiv yie mbuo mienh muoz nyei dorngx daaih nziaauc buangh mienh muoz longx hnyouv camv jiex. Hnangv mbuo wuov maaih hnyouv mv hnamv taux mienh muoz nor, hnamv daaih mbuo yaac daaih mv taux naaiv, daaih duqv taux naaiv mienh muoz yie mbuo naaiv yaac mienh zoqc daaih oc. Daaih maaih mbuo naaiv hnangv, meih yietc zoux gong hnoi maaih deix yaac mv haih daaih. Laengz zingh mbuo daaih taux naaiv duqv buangh doic maah, yaac mv haih gorngv nyungc, naaiv gorngv dien nzung, naaiv nzung yaac mv zeiz nzung lorqc. Naaiv gorngv nziaauc daaih buangh mbuo bun daaih liouh haaix hingv jangx doic oc. Dengv youz ninh geh naaiv duqv faang nyei wuic louh bieqc naaiv hungh lingh miuc louh duqv faang louh buangh nyei bouv faang buangh naaiv zoih siou nyei o louh hiaangx naaiv cun zeiv mueiz louh yaac daaih louh nzoih oc. Juangc doic kiqv naaiv benx naaiv jin ndiuv nyei minv oc. Zong guoqv louh zeiv yiuh naaiv cien wuic nzuonx oc. Ziouc taux liuz jiepv ninh naaiv benx nyei fuix oc. Meiv Guoqv zeiv yiuh naaiv cien liepc wuic oc. Doic oc. Zoih lorz meih ziouc naaiv hmz ziepc nyei fuix louh liepc kiqv wuic loh doic daaih wuic oc. Buangh oc. Mbuo taux ziex guoqv naaiv. liuz cien nyei ceix oc, haengh daaih Meiv Guoqv lorz houc yinh loz duangc oc. Zong Guoqv Iu Cien naaiv piuv taux nyei orn naaiv gapv kiv houc loz ziux naamh ziepc oc ninh oc. Bangc kaux aac, maaih yinh naaiv duqv faang nyei uix louh, zoih duqv uix loh buangh aac Zong Guoqv oc, cien oc. Laengz zingh naaiv Zong Guoqv naaiv Iu Cien nyei ceix oc, mbeux njiec wei gong naaiv bou daaih uix oc, buangh oc. Sai jiex maah, sai nyanc naaiv jaax jiuh nyei joux, winh guoqv mbueiz loz daaih taux bou ziouc doix minc wei fangx buangh naaiv nzoih jin nyei minc louh, juangc loz doic yiem ziouv louh kuv ganh loh diex oc. Duqv uix wei fangx buangh naaiv fiem njiec nyei louh, uix loh buangh cien ceix louh wei dorngx cin loh jiem oc. Haih nyei naaiv uix jiuc naaiv nzuonx taux nyei guoqv louh, oix guaax meih loh ziux yietc zuangx oc, cien oc. Ziux yie wei uix naaiv buangh naaiv zuangx cien nyei ceix louh, bingx mbuo zeiz zuangx lorz cien naaiv nzoih guaav oc, fiem oc. Cien ceix winh ziux naaiv naanc faang nyei uix oc, meih gunv nzoih naaiv liouh dangh winh oc, fiem oc. Jiem ninh maiv uix buangh naaiv jin liuz nyei minc oc, yaac hiuv hlo naaiv daaih aqv buangh meih oc, buangh oc. Hopv bouc mbeih duqv buangh naaiv guen wuic nyei kuv oc, yaac zeiz maiv yaac loz buangh naaiv nzoih guaav oc, fiem oc. Buangh jiex winh cien naaiv uix jiuc nyei nzuonx louh, daaih zeiz taux naaiv ziouc nzuonx taux oc, hiaangx oc. Daaih zeiz maiv dingh aac, ziux buv nyei youz lauh, weic naaiv zeiz cing-ginv oc, taux winh longh duangh fai fiuv nyinh wuonh naaic fongc buangv nyei ginv oc, nzoih oc jaax hengx wangc lorz maac ninh lorz zingh oc. Nzung se gorngv taux nzengc jiex mbuo naaiv, laengz zingh oc. Nzoih baengh orn, laengz zingh.